Online Manipuri Numidangi Paumi Ing Tabira Pumnamakpu Thoilashram Krumjari, Ahanbada, Maruiba Kuki Millitantsing Thengnanaba Chap Lwkhtle Manipur Police, State Force na Law and Order Ngakpada Sijinariba Nongmaising Lwkhtle State Force Tikari Sijinagani, IG Jenta. Kuki Millitantsing Makata na drone attack Tatharakpa Thengnanaba anti-drone gun, Thambagaloina State Ki Oinasu anti-drone gun Line Hotnari. Kuki Millitantsing ki drone bombing adugi matangda delegate expert sing yauna yengsili mathau tarabadi Central Agency da case transfer tawgani haina Manipur Police ki IG Administration ke Jentana Pangthokhre Babu Parada laiba Police Headquarter da ngasi pawmisinga unaba amada mathaki wafam asi IGP ke Jentana Pangthokladuna mahang hai mamang chahi ki May 3 dagi Manipur thokliba lan asida haukiba numit kharani asida anawba lalong amada lakli tha asigi amada Kuki Millitantsing na drone Sijinaduna bomb thadarakpada nupi ama laikide aduga State Force yauna miyoi khara aso apan nangki asigi matungda ngarang September 3 Moirangi Sendra Road ta laiba Khoiru lekai da Kuki Millitantsing na long range rocket ama kapsilaktuna ahal ama siraga miyoi mangana aso apan nangki thawdo asigi matangda Bisnupur ki SP na luchingba Security Force ki apunma team amana thawdok thokfamda changsinbadagi makha taba attack ti chatharakpa thingki Police Department ki IG DIG yauna makok thongba officer singna volatile oiba mafam singda leiduna supervise story army chopper singna aerial patrolling chathari Security Force singna rocket kaplamba yai haiba mafam singda operation IGK Jentana Makata Arduna Ngarang Nungtil Athengbada Masakhang da Bamioi Kharana Khavai da Laiba Tare Chuba Amadi Imphal da Laiba Ani Shuba MR Lut Tawnaba Hotnabada Police ka Muknaba Thoki Tungda Khavai da Reinforcement ki Lakpa Police Team Amada Masakhang da Basingna Nongmai Kapsilakpa Thawdokta Imphal East Commando ki OC Inspector KH Henry Amadi Constable Isak Gangmai aso apan nangki kudakta police ki makok thongba officer ADGP Law and Order L Khalun masa sangsinduna asok apan nanglaba personnel adu laukthok tuna hospital da pukhatki makhoi fibam kudong thiningai oidre ngarangi thawdok aduda police ki maikai degi khut hanba yabani adubu mafam aduda leiriba micham yam sokadaba khut handa nalakpani haikhi IGK Jentana Paugi Meefam aduda police ki arm court yauna station na chingbadagi nongmai lakpagi thabak matungda tawbiganu lairiba khulai sing asi State Force na Law and Order ngakpada sijinaribani nongmai sing lawkhrabadi State Force ti kari sijinagani maram asina tungda nongmai lakpagi thabak tawbiganu matung toroklabadi department na akanba action lawrakani Tangai fadrabadi Central Agency singda thigat handuna logi oiba akan bachairak phonghangani ngarang ani suba amadi tare chuba MR da thokiba thawdok aduda atopa Central Force leramba taragadi khut halakpada miyoi kaya aso apan yarongani haiba wafam thamki ngasigi paugi mifam aduda sarugya kiba IGP Intelligence ke Kavif na phongdokhibada Security Force ki apunba kangbu na Kangpopi Imphal West Bisnupur Kangpopi Bisnupur Churchanpur amadi Imphal East Kangpopi gi thangnaba mafam singda combing operation chathabada sophisticated oiraba khutsu khulai sing fagat pangamki social media gi khuthangda miyoi kharana aranba pau kya sandoktuna state asigi law and order gi fibam asi soksil hannaba honariba asi thingnanaba kana honari aranba pau sandokpasing khangdoknaba police na honari miyamna su yumpham yaudaba pau da thajabiganu police control room dagi asengba pau lobiu haina appeal tawki makha tarakpada Ruling Mla Singi Meefam Pangthokhre Manipur da hojik oirakliba fibam asigi matangda chap chaba lenga ki firep ama launaba Chief Minister Nongthumam Biren na chair lauduna ngasi numidang wairam CM Secretariat da athubagi Ruling Mla Singi oiba closed door Meefam ama Pangthokhre hairi Meefam asi ngasi nungthil pung 5 tabadagi pangthokpa haukibani Meefam asida chap chaba warep ama lauraba matungda Chief Minister na Governor Lakshman Prasad Archiragasu unaraba yai hairi closed door oibana Meefam aduda ruling gi MLA kaya saruk yabagi haibadi hojimaki oina chapchana khangba ngamdri adumoinamak ayamba MLA minister sing saruk yakibagi paw leiri thasigi amada Kuki Millitantsing na drone bombing chathaduna misimina thon khraba matung ngarang moirangda Kuki Millitantsing na missile attack chatharakduna misimina thorokpadagi state asigi law and order gi fibamda hena soksil lagliba amadi miyamgi pendabasing hengalakpa asiguma fibam asi lakpadagi lengaki oiba chapchaba firep ama launaba Meefam asi pangthokpa oiramgani haina thajanari makha tarakpa update ta ruling amadi opposition khaina chapchaba statement ama thokadabani youth of Manipur ki naha singna Bangladesh ki youth kum khongjang changsilakloi haningai leite
Ruling amadi opposition khaidana chap chaba statement ama thokadabani Manipurgi nahasingna Bangladeshki youth kum khongjang changsillakloi hainingai leite leingakpasingna ngamloidaba oirabadi Central Force ki mayokta kanma khongjang changsinnaba Manipurgi nahasingna sem charo haina Youth of Manipur na phongdoragli Manipur Press Club ta ngasi pawmisinga unaba amada yonggi chairman sinthangambana phongdokhibada Manipurgi yellow furu maitai sing loisinnaba center amadi Kuki terrorist singi marakta karamba aromba agenda leibanu haibadu paliba lengana miyamda khanghalu advance oiba khulai amadi technology kaya Kuki terrorist singna sijinaba amadi samgatnaba machak sing Central Force na piduna mateng pangsiliba asi kari maramgino Central Force singna mitai frup ta tasengna onsilakadaba leirabadi mangjongna khanghalu haiki Magna makata na high Central Force singna lamdam asigi miyambu Indian ama oina ngak senba ngamloidaba oirabadi lamdam asigi khulngak pasingda tasengna khulai sinabiro lamdam asigi khulngak pasingda thokpa ama tawjarage haibasi miyamgi pendaba kholauni Manipur miyam soktanaba haiduna asuk wana khulngak pasingna lanfam ngaklingaida Kuki terrorist sing lanthengnanaba ngamdanaba lambi kakpa phawba Central Force sing yausilakpagi mami tarakli asinguma thawong sing asina athauba singna lanfam ngakpagi wahanthok lehenre lamdam asigi miyam lepna asi ana yaurakle asiguma miyamgi pendaba kholaw sing asi lenga asina karamba matamda tawgadawri Miyamgi kholau asi tage hairabadi matam leiringaida tabiu ruling amadi opposition khaidana chap chaba statement ama thoktuna miyamna khanghalu Central Force ki ka henba thawong singi mayokta khongjang changsinnaba lamdam asigi naha singna sem charo mute singna chap chaba statement ama thoktrabadi Manipur ki naha sing Bangladesh ki youth kum olaknaba maru hunbani haina logani haiki